Je m'entends pas là. Ah si là ouais. Me monter un peu plus le micro. Ouais. L'horizon de rouge se teint, la lune apparaît et le soleil s'éteint. Il fait de plus en plus froid, j'aperçois une ombre de silhouette d'enfant cachée dans le sombre. Le déclin de sa vie, il me sourit, me fait un clin d'œil. Il rentre dans une voiture, dans un cercueil. Il veut vivre, ivre, du mot libre, il nage, se cherche un personnage, celui que l'on voit dans des reportages. Il y a mariage entre lui et la rue, ses parents il les adore. Mais en face d'eux il reste froid, il sort, préfère les jeux de dehors. Il n'aime pas rentrer chez lui, surtout quand son petit frère joue au stylo à la place des musclores. À la maternelle, les petites filles mangent leur goûter. Sa nièce les regarde dégoûtée, il monte chez lui, rentre dans une pièce, fixe sa mère en train de faire du couscous avec des grains de poussière. Le père malade, torse nu à côté de la fenêtre, pénètre de la pommade pour calmer la douleur de son bras, la couleur de sa joie. Il la cherche, il perche, son regard en bas les cafards ayant le même vice que son fils. Il regarde le toit, les araignées tisser sa cicatrice. La famille est au supplice, au fond du couloir. Les allées venues de la police cause de mauvais auspices. La mémé, clouée sur sa chaise, inonde la maison de ses pleurs, lui le néné. La terreur continue ses erreurs, mais tout le monde l'aime. Il est gentil, à l'extérieur ce n'est plus le même, c'est un bandit. Et toi Nono, comment il est devant toi? Assis devant une villa, le visage dans ses mains, il pleure, c'est pas la première fois. Essuie ses yeux, relève la tête, surpris de me voir là. D'un soupir décevant, se tourne, me montre sa maison. 2 étages, piscine, garage en sous-sol, c'est pas étonnant. Son attitude dans la rue, sa façon de parler, de s'habiller, ne reflète certainement pas la pensée de ceux qui l'ont éduqué. Sa face cachée ressort à chaque fois qu'on le voit passer en GMC. Je commence à comprendre pourquoi il pleure. Malgré sa fortune, son enfance ne fut pas un bonheur. Tous les loisirs qu'on ne pourra jamais faire, lui les a fait à contre-cœur, forcé à faire du violon, de l'équitation. Il aurait préféré jouer avec un ballon imaginaire et voir la fucaille en action. À l'heure qu'il est, il voit qu'il n'a pas de personnalité. Dès qu'il rentre chez lui, changement de forme, dos bien droit, amnésie d'argot. En chaque fin de phrase, oui papa, il en a marre d'être noble. Il n'a pas choisi de naître dans une mine d'or. Sa vraie personne est dehors, là où il galère à s'intégrer, où l'on casse des voitures et vole pour pouvoir remplir son compte en banque. Lui en manque de sensations fortes, tente tous les coups pour être supérieur. Ce qu'il aime, faire peur aux gens de la même catégorie que lui. Mais quand il se retrouve face à face avec lui-même, les poches pleines, la tête pleine de non-sens, il n'ose pas se regarder dans le miroir, de peur de ne pas voir la terreur dont il veut bien faire croire. Elle est comment derrière toi? Derrière une vie de famille sans reproche, elle est près de moi sans que d'elle je sois proche. Cachée dans l'ombre de mes pleurs, elle regarde sa vie dans un miroir. Menteur, la quarantaine passée, du bilan c'est l'heure. Son prénom est enterré sous un arbre gravé d'un cœur, dans une forêt qui n'a que l'apparence de l'amour. Femme au foyer, foyer de la désillusion qui l'entoure. Une allusion au sacrifice pour me donner la vie. Elle cache la sienne, la première larme d'un enfant c'est la plus belle. La deuxième est une lame qui sculpte la souffrance. Ma naissance fut le début du gris pastel dans ses cheveux qui tombent à chacune de mes escapades nocturnes. Ma mère m'aime, d'ailleurs elle n'a pas le choix. Dans le désert des relations humaines, elle est là, seule sur la plus haute dune. Dans le théâtre de la vie, je lui impose son rôle. Une mère attentive qui se tape toutes les corvées, je le sais. Les larmes sur le socle sont les siennes, elles saignent de s'oublier pour me couver. Mon père est un homme, maman reste une mère. Et si c'était une femme qui pleure, qui a des passions, de l'ambition, faudrait que je la respecte comme telle, que je lui montre que je l'aime, que j'accepte qu'elle en aime un autre que mon père. Que derrière et devant moi, elle soit la même et pas un objet fonctionnel. Derrière une vie de famille sans reproche, elle ne serait près de moi sans que d'elle je sois proche. Wari, ils sont comment devant toi? Derrière les bureaux de la politique, gauche-droite se confondent, des problèmes sont statiques autour de la table ronde. Les sauveurs du monde en costard-cravate, au discours rêveur, nous épatent avec des promesses balancées dans le néant. Aider la jeunesse à sortir des dents du chômage, paroles qui se diluent dans les airs. Les rêves deviennent poussière, je crois que j'y vois plus clair. Les comédiens ne sont pas que dans les théâtres ou dans les cinémas. Dirige ta caméra vers les politiciens dans les conférences. Je vois sa face cachée, me parler, me cracher des flammes. Sous ses yeux rouges mon avenir crame. Premier ministre pressé de faire sembler construire sa fondation solide pour son foyer. Comme lui il veut que ses enfants manquent de rien, qui
prenne sa relève dans ses affaires, faire briller son compte bancaire, assurer sa maison de campagne, loin des problèmes sociaux, gagne le gros lot sans être derrière un bureau. Homme affamé de monnaie, n'a point de cœur pour ceux qui meurent de faim dans les pays sous-développés. Si tous les fortunés se privaient de leurs bateaux, leurs avions, leurs limousines, ils mettraient une fin à la famine. Ceux qui sont en situation difficile, on les ruine. On dîne avec leur seul bien, les laisse trimer comme des chiens. On dîne avec leur seul bien, les laisse trimer comme des chiens.